Grazie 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 Ja, nam je najlako šećer. Mi imamo šest varijante. Kam štiri i pet. Znate Da. Vsaki šest. Hajde Grazie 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 Brawie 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 Grazie a tutti. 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 Ehi, come? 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 Sì, come? Si, lo vedi l'indio? Super! Vali, zovi il! Vali, vali! Vali! Vali, Kevin, vali. Vali! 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 Idi, idi! Vali! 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 Grazie! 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 Sobite, Dominik! Sobite, Dominik! Tako! Grazie a tutti. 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 a tutti.